c'era maltempo? Dicevano preghiere la gente. Moi non creente, non ci creente, tanto è inutile che che vogliono fare qualche cosa. Prima si accendevano, si accendeva una candela o si dicevano 10, 9 salve regine, si inginocchiavano i bambini, anche i grandi, ma quando era proprio un temporale da aver paura, eh. Quello è successo anche altre volte. Anche tu l'hai fatto? Mm? Anche tu l'hai fatto? Sì, io quando ero a casa mia, sì. Cosa si faceva quindi questo Salve Regina? Cos'è? Una cosa per l'altro era quello che ti ho detto l'altra volta, queste parole di Santo Matteo. E ce le puoi recitare? Ma sono lunghe quelle. Chi sei Mattì deve laura buona se mi dà nai una, sa stella è luce più che noi sa luna. Chi sei Mattì deve laura buona se mi dà nai due. Due funti si stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto Gerusalemme. De un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Mattì deve laura buona se mi dà nai tresi, tresi punti tre Marias. Due punti si stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto Gerusalemme. De un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai quattro, quattro punti evangelistas. Tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo, quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai cinque, cinque punti, cinque liagas. Quattro punti evangelistas, tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Monisei. Scrivadiente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai sesi. Sesi punti sei cereus, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelista, tresi punti tre Marias. Due punti stelle dei Monisei, scrivadiente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme. De un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai sette. Sette punti sette dono, sei punti sei cereo, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelistas, tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Moisés, scrivadiente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai otto, otto punti otto goro, sette punti sette donos. Sesi punti sei cereus, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelista, tresi punti tre Marias. Due punti stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio, dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai noi. Nove punti nove varamentos, otto punti otto goro, sette punti sette donos, sei punti sei cereus, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelista, tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai deci, deci punti deci comandamentos, nove punti nove varamentos, otto punti otto goro, sette punti sette donos, sei punti sei cereus, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelistas, tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Moniseschi, vediente luce a Cristo, quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai undici, undici punti undici virgini, deci punti deci comandamentos, nove punti nove varamentos, otto punti otto goros, sette punti sette donos, sei punti sei cereus, cinque punti cinque liagas, quattro punti evangelista, tresi punti tre Marias, due punti stelle dei Monisei, scrivadiente luce a Cristo quando Gesù Cristo camminava sotto de Gerusalemme, de un babbo, de un figlio e dello Spirito Santieme. Chi sei Martin deve laura buona se mi dà nai doci, doci punti doci apostolos, undici punti undici virgini, deci punti deci comandamentos, nove punti nove varamentos, otto punti otto goro, sette punti sette donos, sei punti sei cereus, cinque punti cinque liaga, quattro punti evangelistas, Tresi funt is Tres Marias, duas funt is istellas de Munisei chi fadiant luxi a Cristu candu Gesu Cristu caminàt in s'ortu de Gerusalemme. Deus Babbu, Deus Fillu, Deus Spiritu Santi Amen. Chi ses Martin deu a laura bona sa mi nd'as a nai trexi, trexi funt trexi, no est lei e no est lexi, no est lei no est lexi e no est lei, bai-ti-ndi milla passus fora de mei, bai, c'era una parola adesso quella non mi ricordo, e bai su sperabundu ddi narat. Finisce così. Ecco, è lunga. È lunga, quella la dicevano quando faceva il temporale. E la dicevate a casa? Sì, a casa. Si accendeva una candela benedetta. E si recitava questa E si recitava, e la sapevano già quasi tutte le persone. Ma mamma mia ndi scidiat medas. Ascolta, tu sai cosa... Lei quando si alzava diceva sempre così, Beneditta sia sa luxi de sa Santa Vera Gruxi, beneditta sia su soli de su Deu Criadori, beneditta sia sa luna de sa Santa Mama sua, benedittu sia su bentu de su Santissimu Sacramentu e benedittu sia su mari de sa Santissima Trinidade. Lo diceva tutti i giorni. Quando si alzava? Quando si alzava. Ma poi dicevano tante cose. Prima non sapevano né leggere né scrivere, ma queste cose le sapevano tutti.